Tala koshigwanga shi na esimano, oshimbodi shi na oshilonga, unene tuu momuhoko gwAawambo hashi tidha po omukaga, shi na iitungithilutu kamana. Otandi tumbula omboga. Omboga ohayi vala ekaka ndyoka hali mewa nuunkulungu namuhopolwa koshini e ta andelwa peke a wape a kukutikwe. Ekaka olyo walaula e vule ekala, nonande kali na oongaga. Oshipitathingo sha valwa kekwakwa nokomwiidhi gompungu. Omwana gwaNashikakole, eshila lyonzi noshimbodi shaMundjulu, sha valwa shi na oshihako shi na iinyala itano. Tala koshipitathingo sha lundukila melondo moshitunda shAawambo, uutoye wekaka kupula komuhoko gwAawambo. Li tula ongundi ondjove osho wo goontanga wu tale sho tayi ilatha. Li teleka nokathima ka ngalangwa nawa wu tale sho taya nana omiligu. Ekaka ekwashidhila. Esimano lyalyo olyo uulenga kAawambo. Ihali pangwa iitenya. Olyo onguta yokuya mepola ele. Ohali pewa oondjendi opo ya kale nompolo ye shikukutu ta kala moluha, shinenguni e ta kala momupolo.